Omulenjeresi wanje wenganga Pendo TV, Furaha kwa Jamii, nyanga ino enyolire mama uli nemika 60, yani chinyombererekhwo, nenyolire nali mumukunda neyanza sana, nembola, mpaka embukulekhu elala kabili kashitundumire pa, ekhurerere mama uno akhwibalekho shichira emunyolire mumukunda. Ne shili khutsiririra, ndenya esaye. Nasaye Papa wobunyali, khupira orio muno, shinga loli omwayi omulindi, wakhukhulinda khwakhola asubuhi ya lero. Enga Omwami khwitsa imberi wuwo, khwenya khuweche abaraka shinga banyala khumenya mushibala. Musuku shetani wokhwinjira mubaraka khuba nende oburuma, engemeye mulira lia Yesu bunyole okhushirwa. Saba matito khulwa Yesu Kristo Omwami wefwe. Amina. Khumera ni Reverend Simon Malenya, nendi Kakamega. Nenjendere mama emunyole nali mumukunda, waraka ebirakwa bibie, lituma liliho isaa ino, liramwa liliho, lipaipai liliho, liovakato, kata nohenga khulamanya efindu fino, olafilola. Neshili okhutsiririra, mama mbolerakho elira lilio. Sie nangungwa Sabiti Muhenje. Khurula Ematia. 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 Ochingulekho esauti. Enangungwa Sabeti Muhenje, mukhana khurula Ematia. Ne Sabeti, enyole noli mumukunda. Wakhachaka nokofule nomba wakhurula hasi, abebusi bobo bakhwibalira, shinga lonyala okhulinda litala lio. Sie, mama wanje ndakhusibwa nende omushiere, papa shindamulolakho tawe. Ne shindu shia mama yanzicha ni imbako. Imbako. Ndakhebula abana 12. Bana 12. Nendisinjia mumbako. Mumbako. Nende isaa ino eshili mama. Ne mama, nokhushili okhutsirira sana, emiaka chio ne miaka chianga? Ndebula omwaka 53. 53. Sasa oli mu 80 yaho, neshindu. Asante, asante. Nobulimi bwene buno, shinga nobuhenga anyuma, shinga mwasamula mumikunda, nende isaa ino abana ba bulano bebulwe bano, ololanga batsitsa bulayi? Bana ba bulano bakhwebula, baria imbako. Baria imbako. Ne nasi abana banje bechinje mbu shachira nimukhula ni imbako. Imbako. Khandi nende shia isaa ino. Okhulima khwenimanga shonyala okhumanya mbu endi omushiere ta. Enimanga emikunda chino chiosi namakhono kano. Lichembe tsa mumakhono. Lichembe liamenya mumakhono, yumanyanga yeulukha ta, lwo omwaka kwachaka khandi kwikala. Oli nende shiokhulia tsa shia kutosha. Nimanga amapwoni, nima tsifwa, nima buli shindu shilibungwa. Kata eshisala shiomwoko shiani. Lishindu shiomulira landi. Lishindu ndieli. Arakakho. Liramwa ndieli, lituma lio mwana asamba ndieli, lisebe mumwalo, ndalimanga mutsifwa, nikhuraka. Asante. Nifio efindu fiengusinjia mutown, khenyola obwikhonyi. Paka okhula khwinduma oraka? Ndaraka. Imwo. Isafuli induma, imwo. Asante. Ne biokhulia bi mwalitsa mana khula isaa ino, biokhulia shina bia mwalitsanga? Shichira endola tsa mbiri chie shili namani, kata ndakhayenga omukofu ano, khandi munyole nali mumukunda. Sasa. Ebiokhulia shina bia mwalitsanga? Shinga sie munzu mwanje omu. Abana khuli nabo. Bana banderera amafura, enditsa tsifwa tsia amafura. Na bana balarera ta, esherekhanga omunyu kwanje. Kwelikoshi. Kwelikoshi. Omukongo kwanje kulikhana libala. Kata omubasi kunza shekhu omundu alolanga mbu mana omundu uno yakhalala khumubasi uko. Shichira tsa mbu kwelikoshi. Kwelikoshi. Omukongo kwo kwingana libati. Libati. Sasa. Mana tsifwa tsiefwe erumishilanga munzu umu, sana sana ni tsifwa tsingafu. Tsiuma amafura ta. Likhuba otekha shikangulu. Ntekha eshikangulu, remo emiro, nomba omurere, basi, khulire. Mulire. Kata amafura kabula sholirakho omundu mbu munzu mbula amafura ta. Ta. Ne inyama. Paka Nyasaye niyinderere shina? Inyama yo, aundi omwaka kunyala okhuwa ndaliakho. Khabi inyama. Inyama. Mundu abola tsa obwatoto kabisa. Iwe paka ende shinga endolanga, Emiaka imiolosia. Nikali tsa mbu inyama shotilakho ta. Omanye bandu befunda inyama ebulafu iyi. Natukha nara yashilanga omulima. Asukumanga, asukuma, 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 mpaka onyola omubiri kwe kukoyane. Lakini mama atinyira hena? Fwe nende omusakhulu. Tsifwa tsiefu tsikhuyinyatsa munzu, embolanga obwatoto. Ni tsifwa tsiomunyu musherekha. Musherekha. Tsifwa tsia mafura, omwana narerere ndesherakho. Ne nikauwa. Niwakhebolera oriena abana ba bulano? Abana ba bulano, baleka abebusi. Baleka abebusi? Baleka abebusi. Ai. Shichira nebecha shinga nindakhabohelesa luno. Nabo balole ebindu biolitsa bilia, shibili bilayi ta. Bili bilayi ta. Yimbako shibenya ta. Bekhale butswa. Lakini yenya khulia. Ndabola, yenya okhulia, alitsanga. Ndabola, mwana aloya akhuluma. Lekha sie ekhole omuka kwanje, naye atire omurati kwa bulano kukwo. Makhulekhana. Asante, asante. Nishinga namo, shinga obulamu bwo, shinga lola, oli omundu utsitsanga musibitali kila wakati mbu olwala, findu fiolitsa tsa. Esie eshida ili munzu mwanje omu. Sasa lukhupungushira amani. Amani. Eshiokhulia nasho. Eshiokhulia. Nasaye nalarera. Shipungushire sana. Nasaye alarera. Nebutswa omukofu wola khwamenya naye, alitsa eshiokhulia kata nende saa 7 tsieshilo. Nomanya senje omurunga, senje omurunga niyo mukoko wange wefu omukhulundu. Ti, we yamanya tsa obulayi bwe. Mufyale yanje ni kufufu. Ulire. Sasa, iwe, enjamire sana. Omanye, kata olola ne okhubola khwebola khuno. Omushere uli nawe ndekhala naye. Niyanzibala shingala ndikhala, shingala embola. Ne omukoko omukhulundu mwitala liefu. Senje yali omululu. Senje yali omululu. Omululu wa makana. Lakini nomwenyele, omuchungusanga nokhutsia okhusokonyola ali. No, yaani omwana weshima otsitsanga, no okhupa amasika mosokonyole wali. Nochaka okhumbolera kala. Niba bulano bakhola bario. Obulano nabola, "Tusha, tusha, kulikha." Nakhanuma eno. Ne senje, ani mama, embulire nobola paka ekhunyolere. Nakhusenje wa uyo. Usialanye nakufafu. Sasa. Kufafu oyo anandula ebiboko yo. Ai! Yaani, onyala okhuba nokosa khutsa shiboko. Ta, shindakosa ta. Khwalinji shikhukusinjia ebindu mutown. Sasa shemanyire ubere eyi ta. Ye undutsi, ne urechere. Sasa sie nditsa khukanja ndakholanga, ndetsukhana natsa ikofu tsa. Ai. Paka omanye omwikho. Ne bulano nokhupa ola ori. Alakhusenaka paka otushe. Abana ba bulano. Abana ba bulano nibotsa shara ta. Eshindu shindenyere, ndenya unzibalire khu biokhulia bino. Omanye umbolere induma waraka, lisebebe, emiro, ebindu bino nolire, oula inzala khuhambi nomba onyola niwenya tsa khunywa amatsi? Sasa, nolire ebindu ebo, inzala shikhutirakho ta. Lakini, omanye shinga sendi, endi nende obulwale. Pressure, pressure. Naibolanga buli saa 2, saa 3, saa 4 obe nolumangakho shinga lwa masaa kalondokhana. Wabirira amasaa ako nochaka khubura kisungusungu. Nasi ndenya nyanga ino ndakhwesha omusala kwa pressure. Lisebebe oteshe bila kwelikoshe ta. Alafu opoile butswa. Nolia pressure shitsi khunina tawe. Kata narusiye khwana bambira ingotse. Yosi yeye ina yakalukha hasi kabisa. Bas. Bambirire yeye shikoti, mukhasi we shikoti yakana uno ta. Bas. Paka ingotse. Okhole bidii, olisebebe, olalia, na efiokhulia efilayi. Ndenyire wibalirekho abana basiani, onyolanga omanye enywe mwakhakhula nende heshima sana, mpaka okhula oliaha heshima ishiroho. Lolo oshimanyire olwikho, omusenjetsa nawo, kuka wuwo, kukhu wuwo, omanyire. Lakini babulano, ndenya obebale khushinga mwakhula. Omanye mwakhachendera alala nende abana beshisiani tsa, Ulali umwikho ta, lakini wahana luyali. Wakhola oriena? Esie area wa khuli Amataya, khubere nende mpaka nende Abangusi. Abangusi. Nabasukuko. Lakini mukhukhula khwanje, ndalanganga abana balia abana befu. Abana befu. Khwashinanga ninabo. Shindakholakho ninabo olusiwa ta. Bayambesia oluyali nende isaa ino. Esiangu wefu awo nenzileho, akhamosi khererwe khari khari, batsomola tsa shina shiosi. Nibamba. Khulwa heshima. Shichira heshima yandakhula ninayo nende isaa ino. Shindasayakho omundu ango we muluya lwanje ta. Shindahengakho omundu muluya lwanje mumoni ta. Nabana betsinyinga tsino shibamanyire omusakhulu ta, shibamanyire omwana wefu waranjirire okhwibulwa abetsanga nende oluyali. Abana ba bulano shibesinjia abandu bene abo bario, okhwitsa khumusakhulu, khumushiere. Bana betsinyinga tsino bauma oluyali khubebusi. Asante. Yani unzibalire, toto khubola bwa toto, noesia barende bobo oluyali, bakhubukula nomwana wenyu, bakhulola balakhubukana, bakhubira mwana wefu karibu. Noli nobucheni bosi balakhulanga, nawe obalanje. Shichira mulekhala muli free, nomanyire uno omwana wefu. Lakini onyala khunyola kata omundu ubere yamwilanda hano, nalabukulanga omwilandi ya. Mundu kama mwene uno onyala khumwibalira oriena? Namakosa. Amakali. Amakosa amakali. Mama wanje siye owakhusia. Shindawulira khumwoyo kwa papa ta. Mama embolele okhuranga yanzechia imbako. Imbako. Ne niyanzechia, ewefu wandebulwa, olakholayo oluswa. Oluswa ta. Olasalirayo omusiani. Bana banje omanye olwikho. Olwikho. Olwikho shili ingubo ino irandishe yakora ta. Orumirisie, wosakamo obwibwa. Obeyo oburie. Oburie. Osikamire abandu balie. Obahesie oluyali. Esie wendano abana befu khwebulwa ninabo, khwakhula abana munane. Munane. Lakini khubula heshima yabo, balawetsa. Bawe. Balawetsa. Nisie omukhulundu mubakoko, nisie omukhulundu. Endonyere tsa endi. Oh, ndakhanyolaho likhuba mama orio muno khunzecha ata siesi. Ndakhanyolaho likhuba mbu niwenyere obe nende tsindalo tsirambi, mpaka lasima obe omundu wokhwitutuya. Orie eshibala. Orie eshibala. Nolola amakhuba katinyire, wikhole shinga omundu ulalolanga eshikholekhanga. Wabandu bayobere. Wikhole sholola. Wishinje. Nyasaye alakhukhonya. Nowabola mbu nisie uliho. Nisie uliho. Nibo abandu bola bamo. Batsitsa tsa ya. Bwangu, bwangu, bwangu. Batsitsa bwangu. Efikhole fiabo Nyasaye wasinyikha. Okhubola bwatoto likhuba liobola mbu Nyasaye wasinyikha, ni wabwene. Khandi shinga lendolanga, ewe Nyasaye alakhumetanga emiaka shichira muukana munzu muno. Ehenjere omukofu mana ekhuhenjere. Yani, enyolere mbu oli mumukunda eyo, naye ali. Sasa, ingokho yino neyo mama. Tsiani. Ingokho iri sawa. Ingokho iri sawa. Omwana wanje uno. Uno. Shali omwana omulamu yanje. Ndakhetsa okhumenya nende samwana oyo. Ndakhamanya omwana oyo ndamala ano emiaka. Lakini okhumulola endi ndamulolanga, nengorwa okhumanya nomwana wanje. Nibali abandu, abakhasi bandi baba bachendanga tsa shushu nende batondola, batsitsanga abundu miesi 2 kata mulala, bamanyire abandu baliho bosi. Yani, engalola khushinga loli mu okhuruka okhulayi. Paka tsingokho tsia, ino ne ingokho tsa ndala. Ingokho ndala. Khandi ndaliakho ambuyu. Kala irera ambuyu 22. Ingokho. 20? Na mbili. Ingokho. Yani, okhulinda. Noba omundu okhukaranga tsa, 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 khushifulia maoro che yino. Mama, unjamisiye sana. Tsingokho tsibere ano, isimba limalile omwe mbula wembikha tsingokho ta. Etso tsingokho tsibere ano. Nyasaye alakhonya. Yani ndutsi ingokho mpaka endutsi mbu oli shinga ingokho eyo. Abana 12 lola khandi muruko kwonoko. Abana 12. Ne khandi ingokho nayo ili nabana 22. Nyasaye nomulayi. Sasa, endolanga ebise nibitsirira. Nenya khurebe lirebo lio mwisho kabisa. Otsitsa mukanisa? Sie ndi mundu wa IPH toto, ndabatiswa mu PEFA, Elukaga. Khurulayo khumbakha ikanisa wa, khwarula Eshiki toto, khwombakha ikanisa wa Shikangania. Shikangania. Wa wane. Wa shindu Mwikoli. Ta, Wingutia. Basi khwakhalamayo. Khwakhalamayo, khulula oluchendo ne hale. Ne hale. Nekhukalukha ino. Asante. Lano ndi mundu wa IPA. IPA. Lakini okhubatiswa, ndabatiswa mu PEFA. Elukaga eyi. Asante, tinyirira mwibukana. Abandu mubunji shibenya libukana ta. Nonyola yakhalwala yenyanga mbu omukambi yetse. Omundu kama mwene onyala khumwibala khumumama kama mwene uyu. Chira isaa ino onyala memba bamama toto mwaranga okhula khushilindwa wa Yesu. Khushilindwa. Ninywe mwaranga okhumanya wa Yesu yali nakonere. Lakini mubunjeresinje ne khandi munyala okhubiya. Omundu shinga wokhuba nende omwima kurio omwibalira khuriena mama? Sasa shinga sie, ebuleka wanje. Lwa ndetsa ano, tsinyinga tsefwe khwebulilungwamo. Ndetsa ano nende lira liwibulungwa butswa, mwabarekho omwana. Toto lwa ndetsa ano, nomusakhulu niyambolera mbu, sie shindu shenjendakho, yeshi. Libukana. Libukana. Akhachaka okhutsia ninaye, nalibula naye abana, paka okhula nindakhabatiswa, esie wanyola neyonjelana Jumapili khuhana neshimosi. Mulala natsia inyanga yino, oundi natsia mu Jumapili yitsa. Mwakhola shichira ango natong'a akhaya, onyala khunyola ing'ombe ifinishe. Khandi bandu Nebutswa ndi mundu utsitsa mukanisa, ndabatiswa. Asante. Okhola bulayi shichira khandi litala. Kholi ofe likanisa ekholanga. Kata nonyola neyonjelana enjinjile tsilingi tsianje here wina, musakhulu utsile. Utsile ninatsio. Nomusakhulu khandi naye ahananga. Ario. Ai, ndakhupirakho amakhofi shichira okhola likhuba lilayi. Asante, khubise bititi bikhwakhabamwo, ndenya ekhuhesie inyafasi oshesiekhu abandu bomanyire, muhere muno, no khandi utsiekhu nakanisa obashiesiekhu, obabire mbu, Nyasaye nomulayi, Kristo lero wunderere, Abeyi TV, ndabola nemanyire mulandolanga nimutinyirire, omundu ulikho nemiaka shechianje, olole Pendo TV, betse bakhubukulekho, babe bashesiekho. Ese ndakhashesia libukana lianje lieshitoto. Abashere beshitoto bakhulamayo, mutinyirire khwibukana. Khulimane khube shindu shilala. Shilala. Alafu irekho libukana lie Lukaka, nendabatiswa lwokhuranga. Ndakhabashesia emirembe chie libukana, mirembe bosi. Mulembe. Mulembe khandi. Mulembe. Batsiririre. Batsiririre okhuba nibatinyira khu Nyasaye. Asante. Haya. Endolanga musakhulu ubere abola tsa paka omutache khufwana no. Haya. Khandi ishesia omusakhulu khwamenya ninaye alangungwa Mikanor Omuyanda Elisha. Ai, naye khumwenyire kata tawe. Asante. Inamba yesimu uli ninayo? Fwana ke, inamba yesimu yene okhukhwa. Lekha nze okhubasomera baadaye. Asante, khwenya khufunje, khandi ndole Miyande ndechekho ninaye, emunyolere mumukunda, ne khandi nomukambi. Kho kata larulire mumukunda shomanye bulano naye tawe. Khwakhetala muse, lekha. Asante. Indapere khusaye. Khusayanga. Nyasaye Papa obunyali, khupira orio muno shinga lwa omwayi omulindi, wakhulinda, khwakhechenia, shinga lwa abandu bakhulanga bashiri abana. Na abana lakini bakhatukha mumiaka chia birira, Papa, isunda emiaka chiabo mumakhono koko. Obatirekho nomukhono kwo, banyole obulamu, bamenye mushialo, bebalirekho abandi. Omusuku mubi unyala khubirira mubulamu bwabwe, mulonda mulira lia Yesu, anyole okhushirwa. Saba matiti khulwa Yesu Kristo Mwami wefwe. Amina. Inamba yanje yesimu, olabukula, niwenya okhunyola mama uno akhwechia khwibalire khumwana weshikhana, arulanga abundu alangungwa, nalangwa mbu hena? Mwichina. Witse Mwichina, anyala okhwibalakho okhulima, shichila ambolele likhuba lia maana sana mbu omukongo kwene libati. Niye name mumukunda kata omubasu kwashi. Yatsirira tsa mpaka saa 9 nomba saa 10. Inamba yesimu nje ino, 07 96 40 18 70. Ohenga khu screen khulia, olanyola inamba eyo. Orio muno. Asante.